Book 2 7 Tal Jeg tæller 1, 2, 3 1, 2, 3 Jeg tæller til 3 Jeg tæller videre. 4, 5, 6. 4, 5, 6. 7, 8, 9. 7, 8, 9. Jeg tæller. Du tæller. Han tæller. 1. Den første. 1. Den første. 2. Den anden. 2. Den anden. 3. Den tredje. 3. Den tredje. 4. Den fjerde. 4. Den fjerde. 5. Den femte. 5. Den femte. 6. Den sjette. 6. Den sjette. 7. Den syvende. 7. Den syvende. 8. Den ottende. 8. Den ottende. 9. Den niende. 9. Den niende.